Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te wi e taki abra energie, dan wi e taki abra san wi e puru ini na gron, karsinoli, oli, gas, nanga ala den sani di wi e bron fu meki stroom, dan wan dei a sa kba grontapu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki na ini wan boskopu di a meki wan syatu kino fu en, taki wi mus du ala sani fu meki muiti fu feni nyun fasi fu kobroiti sani fu meki stroom energie so bun. Ala disi a taki a tapu 15 februari di psa de, a pikin piskino drai a Guyana pe den ben abi a fosi dei fu a International Energy Conference and Expo Guyana. Wan pisi fu a regering broko kmopo, NPS kmopo na ini a koalisi. 15 fu februari di psa de, dan owktu presidenti Chandrika Persat Santokhi yere san na a bosroiti fu a politiki partij disi. Dati ede meki hesibiten presidenti Chandrika Persat Santokhi ben abi wan taki nanga den tiriman fu asamblei, den tiriman fu NPS, nanga den tra tiriman di e yepi tiri a kondre. Den partij di e stinga nanga makandra di e meki granlanti nownow de a Sranan taki den sari fu yere a pisi tori disi, ma den abi respeki gi a bosroiti fu NPS. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di de nownow de fu saka leki tiriman fu CARICOM, taki baka en computer nanga ala den tiriman fu kondre di ben de na a dif 44 CARICOM konmakandra fu tiriman fu kondre. A konmakandra disi, a ambrabasi fu en na a premier fu Bahamas, Philip Davis. Efu na en sa teki a presi fu presidenti Chandrika Persat Santokhi leki tiriman fu CARICOM, un sa yere ini a moro ten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.